school. TDB eskulor student aññí, kelas 3t forí. Házar házar fuain fonná forer. Turki Diyanet Betfi eskulot góli. Bek kitab buk, hóor faiba beggún firi. Ar kiyólla fori táikko, elóm noforí? E duniyait tákile elóm bicí zoruri. Sut táki añdá noóiyo, elóm noforí. Elóm bidda cíkibólla óiye añáráttu dorhár. Nizor decót táki baade yó boni nofarí elómdar. Lekáfora cíkibólla ejazot diyé Bangala sórkar. Maa bafor thiañ lá nái añáráttu dorhár. Zodi añára fonná fori fottí góre góre, Ruáingga koum notákibou andáijja góre. Honó koume técarai nofaribóu añáráre. Elóm bidda cíkiyóre forisó diyúm Arkan decór Ruáingga hoiyaré. Aiyó báiyain, aiyó bóinain, eskulot zai. Endilla mouka ar nodiyó hárai. Turki Diyanet Betfi Foundation hoói nam di eskul diyé kempot kúli. Allaye diyé rahámot dháli. Turkittu modot gorí añára Ruáingga fuain fonná foribólla bóli. Añára hámica dua gorí zará modot gorér tarálla bóli. Fottí ekkán añsán góli añárálla. TDB eskulor maistor ókkol enteza gorér fonná foraibólla. Kelas 1 lóti 12 kelasolla suzuk asé fonná foribólla. Maistor ókkol meénnot gorér koumor fuain torki goríbolla. Bormís, Ingilíc, met, sains, sosel estadi, fottí eggúa báca forá añáráre buzí fare fán gorí. Ó añár adoror maistor ókkol, onoráre aññí becá-becí cúkuriya gorí. Onoráre aññí becá-becí cúkuriya gorí.